gbinna ẹkpo. Lare, ọ te gbinna, mẹ a miẹn ọẹn. Lare na nu gia gbinna. Ẹki. Ẹki. U ma unu ẹwẹrẹ vbe ẹmwẹ na. Te u ma unu ẹwẹrẹ vbọ. Ọ ma lẹ Ẹki. Izegbe. Sẹ wẹ na. Ghẹ wẹ. Emwi ne u gualọ wa miẹn ọẹn. Wa okpo ne u gbe ka mwẹ. Wẹ. Ghẹ. Uwẹ ne ọ tie ọmwa egbe ya gia. Ke egbuku wẹ ghe gbọdọ sikpẹn wẹ ghe emwi ne u viọ zọ. Wọ i ghi ya gia. Wọ i ghi ya gia. Wẹ. Wa wa gu iran guan. Wa gu iran guan. Yobọ gu iran. Iran ke gbe wọn, wa na ka gu iran guan. Iwẹ ne u yobọ gu nuẹn. Ọ wẹ ọghọ sẹ. Vbe ọ ghi ọghọ mẹ vbọ? Ọ wẹ ọghọ sẹ, atata fọ oghe. Everywhere, pepe, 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 pepe. You are interfering. Basically nonsense. Ah, look, leave me alone. Go and get some home. Your time is up in this very house. One year. We soon go. Lare, wẹ mobọ si ẹzọ ne uwa vbe owa na, ne uwa na gbe ẹghẹ hia. Sọkẹn, guẹguan. Tell me. Epa Dọmọ. Yes. Agbọn ya hẹn wẹ, mẹ ru ẹmwẹ vbe owa na. I tota ọghomwẹ vbe owiẹ na, ẹki na bu mwẹ a dee. Ọ ghi rre, ọ wẹ irẹn mwẹ emwi kherhe ne ọ kpokpo irẹn vbe orhiọn. I na nọ erha vbe ọ sunu. Ọ i vbe zẹkpẹ ọ wẹ emwi rhọkpa. Ọ na tota, ẹ ma eva na guan. Uwẹ ne ima ya guan ni, I na do a ta ẹmwẹ ọse mwẹ ma rẹn. I na do a tama vbene ọse mwẹ ya mu unu soso mwẹ unu ẹre, vbe ọ gha rrie iwinna. Erha wa gele wa. Ọ mu unu soso mwẹ unu, kiss or peck, de nọ khin vbọ? Ọkpa eva khin landlord. Shut up! I ma nọ ọta, ghe ne imẹ nọ ọta. De ne uwẹ rẹn vbọ re? Ma na, I ka do ẹgbẹe ke na gberra nẹ. A kiss kẹkẹ ẹ ọkpa. A kiss, peck. Ẹ wa sẹ. Eh? A kiss nọ daddy. Oh, beautiful. Beautiful. Ọnii gha tama ẹn. Go ahead. A wẹ I na wa fi werriẹ vbe uhunmwu. I na nọ, I na wẹ ki, vbe ọ sunu? Ọ wẹ wa mwẹ emwi ne irẹn wa mu o. Wa mu o. Ọ wẹ, ọ wẹ ma. Ọ wẹ ọ si irẹn. Ọ wẹ irẹn te mu unu soso unu. I na wẹ vbe ọ si ẹe. Ọ wa kọn ẹn. Ọ wẹ te ọ wa wia. Ẹ mẹ ne gege wa ye obọ di wẹ yi. I na wẹ na kọn ẹn na wia ni, I na wẹ u mu nẹ. Ne ọ ko a manage a, I ma ta ẹse. Ọ wa biẹ ọre. Uwẹ ne ọ na wa ye ogua kpaegbe. Ọ wa sẹ obọ ye ọmọ ukpọn. Ọ sẹ wa lele mwẹ egbe na, izẹgbe ẹre ọ ya sunu. Ẹre ọ ya sunu. Dunwẹ na. All right. Erriọ emwi na gele ya sunu a? Ẹ, baba, erriọ ya sunu. Baba, wa ya ẹghẹ, I gu ẹzọ ghe yeye. Ẹghẹ te akọnnọ wia. Baba, ẹbọ ni khin na, irẹn gha tie ẹbọ ni mẹ vberriọ. Ẹhẹn. A wẹ ghe ebo, wẹ wẹ ghe fada. Ọkpa ya khin. Okay. Ọ, wẹ te wẹ nọ ya ta. Ẹhẹn, baba. Ọ vbe wẹ unu ẹn ọ ru rre. Unu ẹn ru rre. Akọn ẹn wia. All is one and ten pence. The same thing. In fact, I ma rẹn emwi ne ọ zẹdẹ si igbinna ne uwa. I ma ghi dọlegbe ho ne a i gha gbinna owa na hiehie. Wa họn nian. Wa wegbe. Gu mwẹ hẹn, ọ si ọmwa, ọ khama ọmwa wẹ, akọn ẹn wia. Wẹ he vbe tama ẹdẹ gha akọn ẹn wia. Mẹ, landlord, I sẹtin tọ ni ma rẹn o. I mwẹ obọ vbọ ni, sẹtin tama rẹn. Ẹguẹta, wa ọse ke. O, ẹ a ta si, wẹ ne ọ mu ẹre khian ghe ọse ẹre nọ. Obọ gu mwẹ evba. Ya fa te oha mwẹ ọnrẹn. Ne irẹn ya la owa imẹ na, wẹ họn unu mwẹ dẹ wẹ, unu owa na gọ. Wẹ họn dẹ. Te imẹ ziengbe, te ẹkpo imẹ vuọn ọmwa na. Izẹkọ, vbene ẹghẹ ẹmwata, akọn wẹ na ẹwia. Vbene uwẹ tota kere na. Akọn mwẹ wia. Akọn mwẹ wia. Poultry. Ọ gha guan poultry. Ọ gha guan poultry. Ẹkpiti. Ẹ o, wa ya de kan fo viọ yu owa. Ẹki. Wọ sẹtin wa do na wa ga. Enọ yan wa. Ne u na wa gbe mwẹ rhie mwẹ ladian. Lahọ wo, ẹgbe. Miẹn gbe. Ẹ miẹn a wẹ ne u mu ukpẹ soso mu unu. Uwa wa wa. Erha vbe aro asọkpa dẹrọ. I khian de simẹnti. I na wẹ ki, gie gie mu ukpẹ sẹ unu, vbene igho kherhe na vbe gu ẹmwẹ obọ na. Ẹko vbe rhiẹnrhiẹn. U na wo unu gbain. I ma vbene a ya tama wẹ hẹ. U ma vbe khian tama mwẹ hẹ. U ke gua ya tama Isọkẹn. Hẹn? Ne ikọ na do gba ye uhunmwu. Ghẹ imẹ, imẹ hẹn nọ ọta na nian. Mẹ sẹ wẹ kpakọn gba va vbe owa na, ota vbe owiẹ. Ẹ a kpakọn kha, ọ la egbe nẹ, wẹ gbe ọghe iye, obi la egbe nẹ, ẹmwẹ amẹ na ya kpẹ. Ọ la egbe nẹ, imẹ hẹn tama uwẹ na. Vbe Osa rhunmwuda zẹ ya yi mẹ, ẹ i wa na khin na, Ẹki, wa ye ho mwa. Izẹko, I wa kakabọ wẹ mwẹ. I ma lele igho ne uwẹ wia dẹ wia, I wa wẹ mwẹ da sọ. U wa wẹ mwẹ da sọ. I dẹ ke u mudia mwẹ nọ. Eghian ne ọ sẹ ẹre okhin. U do dẹghe nẹ wẹ, eke vbene I ya rhie nọ ruẹn ẹre, ẹ i wẹ wẹ ẹmwẹ vbe egbe mwẹ, ẹghẹ emwi ne iran ta lele mwẹ khian ni, imẹ he tama uwẹ na ke, ẹwe ne ẹwe, ẹ okhin. If care not taken, ẹwe ye ma sẹ wẹ, ohuan ẹ okhin. Ẹrẹgbe tie ọmwa o, ẹrẹgbe tie ẹbọ mẹ. Da na miẹn wẹ imẹ landlord ru ke eva, I a wẹ uhunmwu tọ asọn na. U to ghe. Wẹ ke. Iwẹ ti wẹ. Ise ko dan egbe ghe o. Ẹ dan egbe ghe o. Mo se nu je egbe la. Ni go wẹ. Iwẹ ti wẹ. Wẹ egbe egbe. Doctor. Emwi ọkpa wa bother họn. They don't make it. Gue ya fi kun nuẹ nia nọ ya. I ma vbe nia wẹ. Emwi landlord mwẹ ya gbọ ọmwa ku ya ghe ọmwa o. Ọghe ovbi mwẹ na nọ ghe Harrison. Harrison. Vbọ wẹ? Wẹ wẹ irẹn ọkpa ọmọ ni. Irẹn ọmọ ọkpa nọ mwẹ nọ, ya guẹ sin mwẹ. E na ya biẹ ọre dee, ọ zuọ ẹre nọ. Irẹn. I ma rẹn, vbene I khian khian hẹ, de iran miẹn ukhunmwu ne a ya mu egbe na. Ọ wa fo. Epa, a i miẹn emianmwẹ ọkpa otagbọn na ne ẹmwẹ ukhunmwu. A i miẹn emianmwẹ ọkpa ne imẹ mwẹ ukhunmwu ẹnrẹn. Wẹ gie nene emianmwẹ rre, mẹ a vbe rhie ukhunmwu ẹnrẹn ne uwẹ. Uwẹ i rhie ọnii khama imẹ yan wẹ, wa mẹ te mu egbe ra. Wẹ ma rẹn ne imẹ ẹtin ru, uwẹ doubt mẹ a? Ẹo, I ma doubt wẹ, doctor, I ma ka ru mẹ ẹtin. U mianmian wẹ e California, evba mẹ na ye school. Iran na rhie scholarship mẹ. Then iran na gie mwẹ rrie Holland. I ghi zẹ egbe vbe Holland, okiekie na ya vbe iran vbe Britain. Wẹ, vbene imẹ ya sinmwi evba hẹ, evba ne iran do ke Britain do mu imẹ. Ẹ i na wẹ a wa wua. Emwi ma gbe nẹ vbe owa, ẹ i yo, I ma winna nẹ vbe owa, I yo, I na wẹ I die ẹvbo mwẹ, ya do ya dọlọ ivbi ẹvbo mwẹ yi. Ẹ ya, ọ ya mwẹ rre na. Uwẹ sẹ doctor. Doctor, doctor. Uwẹ ghi mẹ he. Doctor, doctor. Uwẹ dọke. Dọke. Dọke, dọke. Okpia okhi. Ma miẹn nian, egbe uwa na gualọ vbe ẹvbo. Doctor iniobọ nuẹn. Mẹ ka họn de yo. Irẹn, e doctor na miẹn, uwu hospital, ẹ iran na winna. Iran i winna vbe kuẹn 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 vbe iran, a vbe dọgha wẹ a vbe kie ovbi store kherhe, a tie chemist, a tie, iran i winna vbe egbe vberriọ. E doctor uwu hospital mẹ. Vbe a tie emwa na? Vbe a ghi tie emwa na? Eke na na gba ọghọ ọmwa nẹ, na na rhie ukhunmwu ne ọmwa nẹ, na na ti ru anything nẹ vbe egbe ọmwa, na na, a i miẹn wẹ pass ne uwẹ a gualọ bu mẹ ne uwẹ miẹn. Owẹ nọ a, obọ nọ a, ikebe nọ a, ewẹn nọ a, aro nọ a, iwe nọ a, wẹ uwẹ gualọ wa la wẹ fridge rhie nuẹn. Doctor, ẹdẹdẹ ne imẹ gha rhie ẹre yan. Iran wẹ ne u rhie ẹre banbanna, sokpan ukhunmwu ne imẹ khian ya gba ọghẹ ẹre, ẹ i gu imẹ vbe office mẹ na. So ya gie iran unu ne iran viọ keke ogun mwẹ. So before 2 weeks, consignment mwẹ a rre, that's goods mwẹ ne I order yi, ọ rre. Ọna wẹ, dọke. Ew, doctor, uwẹ sẹ, I a rhie ẹre doctor. Wa mẹ te wẹ mẹ doctor. Ne imẹ ya rhie ukhunmwu eso ne uwẹ ne uwẹ rhie mẹ rọ ka ya gba ọghe egbe. Ọma, body doctor. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ. Mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o. Sọkẹn! Sọkẹn! Larry, sẹ toilet mẹ bun. Isa. Isa, ọni okhuo wẹ dia. Isa mẹ khian nẹ. Isa ẹgue mwẹ, ọ gue arisi ghẹ junior landlord. Dede ne kevbe gbe Isa ye toilet ne ma yo yi. Kevbe erha ya kpa erriọ ikhuẹ, ọ rhie ye uwu ẹkpo. Ya mi sẹ rhie gu mẹ, ọlọghọ yi. Mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ o, a waiting landlord, ẹ i mẹ khin, landlord in the making, ẹ i mẹ khin o. Dede ne u kevbe gbe Isa ye toilet ma yi. Fuo khian dia. I khian nẹ, Isa mẹ khian nẹ. Wẹ Isa ne uwẹ unu ne biegbe a, wa vbe ghe o. Isa mẹ. Aghọn ne biegbe, ọ ma ka mẹ. Ikpẹdẹ a, ọ ye na, wa ma kpe toilet, ma ru emwi rhọkpa. Ọ na ne. Wẹ Isa ne imẹ vbe kpe toilet na, wẹ Isa mẹ ni nẹ. God. Isa mẹ. Ọgua. What about coming to you, brother? A nonsense. Wetin landlord don ga? Yeah, when it's time, mama. When it's time, na mu kọ mẹ. Eh? Yeah, when he drag this na wo boy, ni miẹn wẹ. Yeah, kene a fear for. Bastards! He didn't come with the family. Where can the family? Nonsense! Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye. Ẹ ti mwẹ mwẹ o. Dekun ovbi amwẹ na ghi la rre vbọ. Yao. I khian kuọ na yeye. Avbe ikhuo ne imẹ ka friend, ne imẹ ka zẹ ọse, vbọzẹ ma ne tama imẹ wẹẹ a kin mẹ wia? Ao, a wa wa. Ikue, ikue, a wa wa. Ikue. Wẹ tota. Ha? Oh, ye ti tota, ẹ ma rre, I gba ọghe ne iran rre office kẹ mwẹ. Ẹ gha fa nọ owa mwẹ, ọna ọ wẹ erha ọ ghi yuẹ. Owa mwẹ na khin. Let me control my house. You can't control my house for me. A i rere ta ni, a i ta ni, mẹ vbe kere kpa. Don't direct me, please. Now, mẹ ọ tie uwa hia. Zẹ vbe landlord ne ọ yan owa na, kẹkẹ vbe ne Efosa ye vbe obọ ne ọ kẹ vbe odọ. I na wẹ ne I gu uwa hia guan. Vbene uwa ya gu orinmwẹ mwẹ Harrison gua, ẹ i ye mwẹ. Ọ dẹndan ne uwa gu ẹgbe ni, ẹ i ye mwẹ. I wẹ ne I wa gbe uyi ne uwa. Wa ghẹ ghi dọlegbe try vbe owa na. Mẹ ọ yan owa. A landlord ẹ i khin. Present. Beautiful. A waiting landlord ẹ na khin. Number two, owa na, e Harrison, Uhi, kẹkẹ vbe Ilele ne ọ mu ugbọ ye otọ vbe owa na, ọ khẹke ne uwa gha lele. Do exactly what the awaiting landlord wants you to do. Me, I'm the present landlord. Number three, now, owa na ni bọ na, increase ẹre by 500 naira. Ẹmwata. Every month, on the 1st, every gberra journey, you must pay me my money. Beautiful. That's good. And ne ọ ma mẹ te ha, ọ ghi park. I ma yi gu wa bọ. You don't want no. That's good. Ekunu ẹgẹrẹ guan. Landlord, igho ni gha gbe nia, mẹ tie gbe igho vberriọ, ọ gha gbe. Ah, eh? You might do away pa. Yeah. You pack out. Ah. Ọkpọ na rre. Yes. Pack out. I ma gu ẹguan, I ma gu ẹguan, ẹ da gu guan. No, no. On the right, no gu ẹguan. You are a bastard. Wait, landlord. Imẹ tama uwẹ, mẹ gha ghi zẹ, rẹn ghi zẹ. Present landlord, awaiting landlord, ọ guan na. So, a obey. Epa. Yes. Ne uwẹ na wa rhie 500 naira yan igho owa vbe ukiuki. Do uwẹ ne ọ wẹ a ha? Gberra emwi vbọ? No, no, no. A style mwẹ ẹ nọ. Good. My personal style. Emwa so wa rrọọ yan. 10,000 naira. Ẹyan ya increase igho owa. But ọ ghi mẹ yerriọ, imẹ ko vbe to họn ọmwa, ẹ ko a rhie yan 500 naira every month. 500. A month nọ ke a vbe rre 500. Anyway, sẹ. Epa, ọni sẹ. Ma rẹn ẹmwẹ ne u ta ni. Mẹ wu wẹ a mẹ te ha sa o. Evba ọ ye imẹ khuẹn ne uwẹ vbe iko ne u tie na. Ọ emwi ne u wu ẹre ni bedside na ru vbe nodẹ vbe owa na. Isan na khuẹn mẹ, mẹ na wẹ mẹ rhie iyeke owa, mẹ a ya nẹ. Owẹ na rhie isan ẹre toilet, ọ na rhie ye ẹkpo, ọ na la ye owa rre. Vbene ọ na rẹn wẹ ọmwa ne dysentery lọghọ, ẹ tin, ọ gha tin, te isan fẹ. Ghẹ, de tobọ mwẹ va wẹ nodẹ, gbe ọkpa ne iran gbe ẹre. Odọ ye Friday, vbe uduwodọ, ẹ i mẹ na ya nẹ. Ẹghẹ ne imẹ ya sẹ owa ọgban nọ mwẹ nẹ, mẹ ma ghi miẹn vbe owa. U mwẹ lucky gbe nodẹ, my brother. Ya gbe egbe. Wan. De ne uwẹ tie mwẹ ba? U ma emwi ne u khin, emwi ne u khin tie wẹ. Ọni mẹ. Daddy. Baba, wẹ emwi ne u tie mwẹ ra? Ẹ o, sir, I ya handle ẹre. I ya take care of it. Wẹ worry. Oh, me too, I'll do this. Ọni mẹ. No, lawa. I can afford it. I waiting landlord. Me too, I do this. Ọni sẹ, ọni sẹ. Mo nya wa. Wẹ I waiting landlord, ẹ wẹ khin. Good. Lawa. Lawa, ẹ worry. Beautiful. Lawa. Lawa, I will take care of the situation. I gha dọlọ yi. Lawa, lawa. Just no go. Look. Hey. Good. Just no go. A nice man. Yes. Monday. Sir. Monday. Sir. Monday. Inu gba mẹ tu wẹ na. Igba ọtẹn mwẹ gba ni vbe khuẹn ni o. Okay. So, wẹ na gha mwẹ that audacity, that liberty, wẹ na gha insult ovbi mẹ, my first son, ovbi mẹ, the inheritance. In fact, I waiting landlord. Wẹ na una rhovbiẹ. Epa, vbe mẹ talọ ma wẹ, ne uwẹ na tie ovbi uwẹ gha gu ẹgu ivbi sia mẹ. Wẹ na mu mẹ rhovbiẹ. Wa pack hin owa na rre. Wa pack hin owa na rre. Oga landlord, ọ wẹ te uwa gbenu gberra ẹvbo, ọ wẹ ọkpa landlord rre dide. How? Wẹ i gha pack ikpa na? You are the one now to pack. Wẹ i gha pack ikpa? Wọ zẹrẹ ne ọ bọ owa. Mẹ, all right. Ghẹ epa ni tama wẹ. Kẹdẹ ne na kpa. Isan gha gbọn passage a gbe isan yi. Rhunmwuda ọnọ na wẹ vbe ugie na ti mwẹ. Eh? Na kun egba, mẹ wa ta na, ye ti asi igho ni kpọlọ gbe, ye ti asa. Do ma mi go high, you pack and go. Ya kpa, ya kpa. Wẹ ma nu wẹ khin. Ya khin, chemist, doctor khin, doctor. It's a lie! Oyo khin. Armed robber. Wẹ ma nu wẹ. E Panadol, ọ ghe 10 naira. U ya khian for 50 naira. Mo ma government no dey buy me. Wẹ, ẹ tu wẹ kpannọ ẹko vba ni. Abortion, ọ vbe vba ni. U ke leprosy. Imẹ khian implicate wẹ. I'm taking you to the police station. Landlord la ọ nia. Wẹ mwẹ license, a chemist man, you are going to prison right now. And you are going to pay me my money, 500 naira ni. Who can hide? Look, let me tell you, you cannot pack away, you cannot pack in. No way. U mẹ ti pack, u mẹ ti stay. You give me my money. Go and bring money now. I'm waiting here. Wẹ gu mẹ rinmwian nian. Epa dọmọ. Landlord la ọ. Do okhuo khin. Ya kha ghi gbe agia, ọ ya bu owa na. Egbe yọn gbe. Ah, ah. Erha ọmọ okhin. Vbene u ti ma ba na, u fẹko gu ma guan kherhe kherhe. Ah, mẹ te tu wẹ a gu mẹ rinmwian. Ah, boy, iwinna wẹ ma mu ọtẹn mwẹ. Ukpa. Ukpa. U ma ha wọn sa, u la wa na ẹre na. Baba. Erha mwẹ ne ọ rre. I rhie ẹdagbọn mwẹ, kevbe ọghe ovbi mwẹ, ghe Harrison ye ọvbẹ obọ. Do fi ẹdagbọn Harrison werriẹ mẹ, Baba, ne Baba. Baba, ne a wa ya biẹ erhan vbe otọ gha dee, ọ zuọ, ẹre nọ, Baba, ne Baba. Baba, lahọ vbe owo. I ma ho ne ọ zuọ, ne ọ rhie ukhu mwẹ, vbe a gha rrie owa ne evbavba ne evbavba. Lahọ, fi ẹdẹ agbọn ẹn werriẹ mẹ, baba. Lahọ wowo, baba, lahọ, lahọ, baba. Baba, Daddy, uwẹ te wẹ mẹ rhia. Ọ ma muẹn, orhirhi ma gbe kuẹ, u na te ne ọ zuọ. Daddy. I ma te wẹ zuọ. Daddy, wẹ zuọ. Daddy. Daddy. Daddy, Daddy, wẹ zuọ, Daddy. I ma te wẹ zuọ, Daddy. My father like son. I ma te wẹ zuọ. Daddy. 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 Lovbiẹ, lovbiẹ. Lahọ, lovbiẹ, lovbiẹ. Oh God. Lovbiẹ. Ẹ ti mwẹ mwẹ o, ọmọ zuọ mẹ khin. Ẹ ti rhie fua, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ẹ ti rhie fua. Ọmọ zuọ mẹ khin. Ọ be vba ru o, enọyan wa, ọ be iwinna, enọyan wa, eh. Beautiful. Enọyan wa. Ọ be vba ru o, enọyan wa, ọ be iwinna. Arighi, a vbe wi. I kie ẹre. Wẹ kie? Igho guan mwẹ mẹ. Lele die na 24, u ki ma vbe gba. Ẹvbo ọgha je. Uẹ, uda, ukhuẹ, une. Landlady, la wowo, kie ẹkhu ne ima na, la wowo, landlady. Wa fian gu, oga ma gi ogho na, I wa ya rrie iwinna, u yo okhuo mu la, wa rhie amili kọfe giẹgiẹ. Landlady, wẹ si ima ẹre, ẹghẹ ima ma ye na, wẹ ma khian ma nẹ. Unu a gbo ẹ, wa rrie ọkhọ. Wa rhie igho mẹ nọ, wa ma rhie igho mẹ nọ, wa ya khian, ẹvbo na re, ẹvbo na da, ẹvbo na nẹ, ẹvbo na yọ. Wa. Guọghọ wa o, ẹ wọ yan gu, wa guọghọ wa. Mẹ a vbe deba wẹ vbe guọghọ wa. Ẹ tu na guọghọ wa. Madam, la kie ẹkhu nẹ, landlady, kie ẹkhu nẹ. Ne imẹ kie ẹkhu nẹ. Wẹ ne ọ rhie igho wan mwẹ mẹ, ọ gha rhie igho wan mwẹ mẹ, I kie ẹkhu nẹ. Ẹ wẹ na khuiẹ ye owa, ọ hẹn ya rhie igho nuẹn. Ọ kan wẹ, ọ ma kan wẹ, mẹ rẹn ẹghẹ ne uwẹ, I gha ru ọghe Gabriel fo nẹ, avbe orhiọn ghe ọ wẹ ghi nọ. Ọ wẹ ghi nọ. Tama wẹ, wa vbe mu egbe khẹ mwẹ, wa fẹko wa mwa mwa mwa. Ọ sẹ ẹdẹ ne ọ sunu ima vbe wẹ. Uki ma egbe na 24. Egbe wa vbe wọ mwẹ o. La kie ẹkhu nẹ. Ẹ? Landlady, la kie ẹkhu nẹ, uki ma. Uwẹ gu mẹ ghe ne u khọ mu vberriọ. Mẹ wa gba gbe suma gba biẹ okhuo. Awọ wo dẹlẹ ẹki, ọ na gbe ẹki. Ọ i ghi gbe ẹki, ọ na gbe iye na wisa. Ghe, e tenant nọ rẹn egbe, on the 20. Enọ ya wa khama wẹ, on the 31st a ya sa, on the 20, ọ ya ha ghẹ. Madam, kie ẹkhu nẹ, wẹ ta. Ki ma gba kie ẹkhu nẹ. Kie ẹkhu nẹ, ya gbọ wa gbẹ o. Ghe, wa ma na sọ wa na mẹ, wa ma na sọ wa na mẹ, wa la tie. U biẹ nẹ. Wẹ ọ mu ẹ na ba ye. U ma na lele emwi ne I khare, kpa ye owa mwẹ rre. U ma na lele emwi ne I khare, kpa ye owa mwẹ rre. Ọ be evba ru o, enọyan wa, ọ be iwinna, enọyan wa, eh. Erha mwẹ vbe owa vbe ọpa ye mwẹ ebe owa ye olia. Erha mwẹ vbe owa vbe use ye mwẹ ebe owa ye uwẹlu. Daddy! Lare wa na. Vbọ vbe khin? Lare. Vbọ vbe wa na? Ọnii okhuo yan wẹ ọ gbe ọdafẹn ẹre. Ọ wẹ ghi khian. Ya de gbe emwi ne okhuo ni owa na. Daddy. Daddy. I will shoot your leg. Emwi mwẹ ọrọ wa o. You too. U ma ho ne u tọ, u gha rherhe wu. Ọni mẹ. Ẹ, u ma ho. Wẹ ne ọ khian tọ na. Rhunmwuda, any woman wey husband die for this street, na you sure dey know am. Na you no go last. Ẹrere wẹ ma gba. Wẹ. Gbẹ. Ya ti gbe mi okhan wọn na. Ya shoot ẹ. Ẹnẹ na, ọ sutu leg. Nene sisi. Ọni edu wẹ ma ya gbe egbe uwẹ wa. Rhunmwuda, wẹ ma ka gba ma wẹ, egbe wẹ ma gba. Wẹ mọ bọ na fi ose. Ọ sutu leg, ọ sutu leg. Ọni mẹ. Ọni mẹ. Ide no tẹ wọn bu ẹ. Ide. Bastards! Any woman wey husband don die for this street, na you go dey follow am. You dey follow am. You go ni unu ni ya, no ta fun ya gu, mama we ya nia. Nonsense. You are still with that again. Oh, suta. Nonsense. Harrison ọmọ. Oh, imẹ na miẹn uwẹ na van ẹ. Uwẹ gele a tae. Ne I tama ruẹ. Ma miẹn okhuo ni ne u miẹn ni. I na rhie la owa na. Zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Ọ ghi do a le evbare nuẹn. Me? God forbid bad thing. Okhuo ni ẹdẹgbe la owa na. Awa. Ọ tu wẹ yo ne khan yan wẹ, okhuo ni ẹ ghi la owa na. A la owa na, ya mu sister gbe wa, ya fi ẹre san. Ao, wa yo ne kha. You make I chop kpọkiọ, join this one and do so. Ao. I be wan kill your first son. Hell. Oh. Ọmọ dan gha biẹ, ẹ gha gbua. That is fallible. Harrison, ọ wa ghe a hindrance ye ọmwa ru. Ẹhẹn, do na, ẹ? Ne I ghẹ rhie okhuo ni la owa na. Beautiful. Yeah. Yeah, my love. You just look taken. Yeah, yeah, mama. Wẹ sẹ na. Susan, wo? Susan. Bẹghe na. Susan, wa ye vbiẹ na? As usual, wẹ na khin vbe ke ni ye ni. Why? Wẹ oge hẹ tu gbera nẹ. Susan! Susan! Saide! Susan! Sir. Te uwẹ ye vbiẹ sin? Vbe ẹgo rẹn tu gbera? Ọ wẹ na ye vbiẹ, Susan? Brother, ẹ ti vbiẹ, te I gha ma mu ugha mwẹ. Susan, I wa ya fẹ sisi winna nẹ sin. Ẹ o, dede ne uwẹ a wake up to your responsibility. Ah, Susan. Brother, dede ne imẹ rhie agbọn yi, I khian na mwẹ responsibility. Ọni wẹ. Ọmọ ìwà ni dan, ìwà responsibility. Ẹ ya u. Ye school, school ma guẹ yo. Wẹ winna, iwinna ma guẹ wẹ. Agbọn wẹ ye na. Ẹdẹ na khuẹrhiọn ọ na ghi yan ọmọ ọdọ, dọ a na khian ya kpe khian. Amen. Wẹ i ma koko ẹse. No, no, no. Brother, ọni sẹ, ọni sẹ. Susan! Sir? Eh? Wa talọ yan, ma talọ yan, ma talọ yan, ma ma guọ, wa ẹwẹ vbọ. Ẹni gbe wa ya talọ kọ mwẹ a? Eh? Du wa ma ni ghi stay yo wa wa, wa khama mwẹ. Kekere wa de mwẹ buje mwẹ. Uda iye mwẹ, iye mwẹ ye ra agbọn. Ẹna mu kpa kan ọ ewu. Mẹ. Ẹwẹ mu wẹ. Ha? Ọ tu egu wẹ guan. Die wẹ yo dẹ nọ khẹke. Wa talọ mu yo mu rre. Sister Vera, ọ mwẹ emwi ne ọ ma wa take. Ọ mwẹ emwi ne ọ ma take. I take egbe ivbi na yeye. Sister Vera, what can we na yi? Susan. Ọ te ra mẹ vbe a gu mwẹ guan. Ọ vbe a tie ebo mẹ. Wẹ vbe do a miẹn unu vbe a gu mwẹ guan, vbe a ru vbe bẹre. Wẹ vbe na ti ma nọ na. Wẹ wa wan, wẹ na ta na wan. Brother. Susan. Amẹ Sister Vera. Rhunmwuda, owa na, ọkpa gha gu ima ẹre owa na. Di mẹ ọgua, ọdọ uwa ọgua a miẹn. A disturb owa na. Ẹmwata. Ẹ, Osanobua ne erha mwẹ. I na mu ye ọmọ ne ọ mu egbe yọ viẹn ne ọ ma rẹn ne ọ ye. Wa zagha vbe agbọn. La wo wo rhie evbare nuẹn gie ẹmwẹ mu wẹ ẹdẹrriọ. Ma ya ya settle evbare na. Ah? Evbare ne imẹ yo rre a lele ẹdẹ na gbe sin ẹn na. Ya ki winna rre, iye wa rre. Oh! Ah! Ah, wẹ ghi rhie evbare wẹ ke kpa nian o. Rhunmwuda Susan ne ọ ma ma na. A? Ẹmu ne ọ wa si ọmwa, ọ khian ọ khua ẹre. Ma wẹ nọ vbe ẹdẹnẹ na. Hello, girl. How far now? Mẹ na, I gha ra gist vbe na, uwẹ vbe squad wẹ gba wa rrie club na sọn. Wa zaghe wa ni wa sha. I take it easy, ko, o ghi ma my sister. Ọkun mwẹ gu mwẹ ladian. Ẹ gu mwẹ kpa vbe owa. A te vbe a rhie mwẹ ghẹ mẹ a vbe tie uwẹ sẹ. Kojo. Susan! Ẹ wẹ ẹdẹ rre rhunmwuda okhan vbe rre owa. Lare Susan, wa miẹn ban yi. Lare a tie wẹ ba. A? Wa ye wọn wu dia yi. Ọgẹdẹ nọ khin mọ. Wa mu yan wẹ ne u na họn vbe awa nẹ, u gbe na vbe rriọ ni. Awa mwẹ, awa mwẹ. Mẹ nọ vbe a ogu wẹ rẹ vbe ọtẹn mẹ. E brother mwẹ nọ. Esagiẹn ọkpa ọrri mẹ. Ọni ọ ghi rhie ọga nuẹn ne u ya rhovbiẹ. A? Ukpo wẹ sẹ vberriọ ni ne u ya ma ọghọ nẹ rhovbiẹ. A Susan. Evbare ru nẹ, u ma gie evbare ovbi ẹre ọ ke kpa rre iwinna. Ọ ma rhie evbare ne I ya wua, ne I mu gbe kẹn. Ohan mwẹ gbe nian, ne te ohan mwẹ gbe, ọ rhie evbare. Ohan mwẹ gbe. Ọsẹ ọfisi ọguọlọ emwi ne ọ re. U ma vbe unu wẹ nian, wẹ ohan mwẹ gbe. A? U wa ye vbiẹ ne ọ wiẹ fila mwẹ yi hue. Vbe I yọ rre ya ru evbare na, wa na khian ya rrie iwinna. U ma gie iniẹn ẹghẹ ya rriọe, ọ ye ku ohan mwẹ yi iwinna. Hey! A wa gban nọ. A wẹ khian gban nọ. Uwẹ yọ nẹ vbe ne u ye mama. Uwẹ yọ nẹ vbe ne u ye. Uwẹ wa mọmọ khin. Ọ khuo khin. Uwa yọ wa tọ. Uwa. Ya sẹ wẹ wa wa na miẹn. A wẹ vbe ne u khian ye khian. Ha? Ọ khian gba wẹ gbe. Ọ gba wẹ gbe ne u ye na. Ọ khian gba wẹ gbe. Disturb ọmwa. Susan, wẹ wa na khin na. Wa titi. Vera, Vera, Vera. Wa hẹ wẹ rre vbe nene owa. Beautiful. Wọ ja rẹ. Enọyanwa. Ovbi ne ọ wa suẹn, vbe I rre vbe ogiẹ na, ku mẹ na ghi khian sẹ vbene ọ ka ya khian. Ma i khian lẹga. Ẹ o, ẹ ghi gu mẹ ghi khian yo khian rre. Ọ wa kakabọ khia mwẹ, ẹ ghi khian vbene ọ ka khian. Ọ ye ne ọ mu gba. Lagbe nian ni ghẹ ghẹ na so yi, u rre nẹ nian wẹ a fo. Toto, vbọ ghi na, imẹ kha mu ghẹ kun khẹmwẹ kẹn, wẹ do a ghe different. U vbe a mẹ mẹ winna imẹ a? Ha. Evba ni mẹ wẹ ne uwẹ che, I tama ghẹ kun khẹmwẹ, wẹ do a ghe ma. Vbe problem wẹ, u vbe a mẹ mẹ winna imẹ a? Ẹ i te khian kotọ gualọ nene emianmwẹ. Eke nene emianmwẹ ke suẹn, ya eke ne ọ na suẹn nẹ, evba na ni eke na khian na vbe stop ẹre. Imẹ mẹ eke ne ọ na suẹn, eke na stop ẹre. Ah, la ima mwẹ winna mwẹ o. Unu gbonu ya je school a. I wa vbe je school ya vbe 6 years. Mẹ na jọ mẹ vbe 8 years. Nene mu wẹ mu kpẹ abẹ ukpọ re. Okay. Wọ́n sábà rẹ̀ rẹ̀. Te wa wuna. De tu eri fọn kpa ba e, iruwẹ ma na se wa na, uwe a wuna. Wọ́n sún mi dọ̀tọ̀, wọ́n rẹ̀ mẹ̀ kún. Wọ́n miẹn nu khuọnmwi na. Imiẹn ne ọ khua, ẹwa ne ọ miẹn ne ọ khua. Imiẹn ne ọ big man khuọnmwi, wẹ wa khuọnmwi na. Wẹ na tie ẹre. Imiẹn ne ukhuo na tie ẹre. Chronic ulcer. Vbe ẹkun mwẹ. Eh, now. Yeah. Chronic ulcer vbe ẹkun. Chronic ulcer. Ọ yọ ikpẹ nẹ, imẹ vbe ni gha khin ne ọ wan nẹ. Ọ do a tie elephantiasis. Vbe ẹkun. Doctor. La wo doctor, wa explain ẹ, ma understand. Ẹhẹn. Mẹ rẹn dẹ. Mo sọ fọ rere rere, rhunmwuda ọ ye ne ọ rre ẹkun ni, ọ ka na. Ma sa ni mẹ. Ọ ye vbe a rre ẹkun. Wẹ Osanobua gha ghi yọ ọmwa nẹ, ọ do sẹ engine ne ọ ye ye ẹkun ni. Okay. Ọni ọghe Osanobua, ọ do sa ye ẹkun ni. Ọni ye ẹkun ni ya khiẹn lẹga. Ọni ya khiẹn lẹga. So, wẹ ka, de te ọ huku ye revise. Ye ke wẹ ya khian nian. La wo, la wo, la wo. Emwi rọ na ẹtin yọ sha. A mi kun yọ sha. Ọ bu ẹgho o. Odin ni igho nọ. Ọ bu ẹse 10,000 naira. But ne egbe na ye ma na, eh? America bọ ma dagbe. Ọ ma ka bọ rhie vbe ọgba vbe mu wẹ ya fẹ ya yi mudia. So ya miẹn wẹ one five. Ọ ma wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ. Ẹhẹn. Eko mẹ na viọ ukhunmwu ne ọ ya kie emianmwẹ na rre Eko, ẹ i khian yo, a viọ ẹre. Ọ ma. Ẹhẹn, but imẹ i ke ye Eko, ya kue mẹ khian khian, imẹ i ke yo, ne I viọ ukhunmwu eso nẹ ne a rhie yọ nẹ ne ọ ya viọ ukhunmwu. Vbe a na miẹn emianmwẹ na baba, elephantiasis vbe ẹkun, ulcer vbe ẹkun, ọyẹ vbe ẹkun, ẹkun imẹ na kpa wa mu emianmwẹ a. Unu ẹko na miẹn, emianmwẹ nọ, avbe imuẹn ne ọ wegbe na nọ si. Hell. Imuẹn nọkhua nọ si ẹ. Osanobua kpa ghi na si, Osanobua. Ẹo. Okay. Ọnọna, wa khian rhie vbe ota, u piọn ẹn yọ. Doctor. U piọn ọna yọ. Wa piọn ọna yọ. Ọnọna, u ya gbalọ ẹe. Wa khian lovbiẹ o. Wa khian lovbiẹ nẹ, wa piọn ọna yọ, u ya na gbalọ ẹe lẹga. Wa gbalọ lẹga, u lovbiẹ. Then ọnọna, u ghi kpọkpa vbọ na, u ke vbiẹ. Doctor, ghẹ, ọnọna na ya gbe imuẹn na khin, ghẹ vbe iran gbe imuẹn yọ. Ẹ nian, I must ẹ nian. Dekun ẹse yi. GRA. Ẹhẹn. Imuẹn na miẹn vbe GRA, imuẹn ne ọ kọnkọn, imuẹn agric ne ọ rre GRA. Okay. Ọ gha rrie ọmwa, ọ na ka bọ khian nọkhua nẹ, ọ do a chronic elephantiasis. Ẹ nian. Wẹ carry on, wẹ wa viọ na khian. Imẹ jọ na nu wẹ o. Okay. Ẹhẹn, ude ne egbe wẹ na ye ma, ma understand. Mẹ na jọ na nu wẹ. Okay, wẹ. Mẹ a ya bu Eko rre, then mẹ a jọ vbe one five nọ rre. Wẹ wa khian. Ẹtọ na wu na na, Osanobua kpa ya ukhunmwu ni viọ na. Aiwo. Ọbe evba ru o, Enọyanwa, ọbe iwinna, Enọyanwa, ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ẹre na ye na. Avbe ne uwẹ bedroom? Mẹ nọ, uwẹ nọ. Okay, Monday. Wẹ giẹgiẹ. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Wẹ giẹgiẹ. Huh? Wẹ ma ya kpe ma nẹ vbe church ma. I late nẹ vbe church. Vbe ọ sunu vbe a tie na, vbene a ku emwi yi, Enọyanwa. I de ni mu nẹ, ọ rre uwu bedroom, ọ rre uwu bedroom. I de mu nẹ. Baby, mẹ nọ, it's the so call. Okay. Your phone. So come on. Like, de ni ẹko mu ẹ, agaguẹ, wẹ international call. Mẹ ma na, o gho ta. Yeah, o fi wẹ kpe, o fi kpe a. Ha. Awa o. Egbe wa na ma ya, egbe na ma. Jẹgẹ na bi wo la dia. Ọsùn ọkpọ rẹ wo wi ma nu, yọ ma wu. Ma tẹ mẹ nu ma ga na ma. Bi wo nu rẹ. Mẹ bi egbe nu wẹ odẹ. Wẹ, a ma na vbe gu ẹ guan nẹ. Egbe na wẹ. Uke Noa, nu hena mo ba tẹ nẹ. Kọnọ ghi ya. Ekhue ni a mu ẹ kọnọ ghi ya. Ọ dẹrẹ. Bẹrẹ mẹ bọtẹ. Baby mi. Ẹko tota nu a receive ẹ. Uwẹ bedroom. Ẹ nọ receive call. Uwẹ bedroom. Wẹ gu wẹ mi nọ call wẹ. Ẹ mo ma gbo ọvo nia. Baby, ẹko a receive ẹ o. Wa yo mu wa eva, iye ni a wa e. La baby, guys, you receive call, receive. Umenu, what's up now? Ero ba je, ero ba je, je me gbe, we ra hia me kona. Wẹ khuẹ. Ikhue. Mẹ mi. Ya wẹ, wẹ na wa gha lẹga wẹ. Wa eva. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu a tie na, vbene a khu emwi yi, Enọyanwa. Baby, come. Wa bọ khian. Mẹ ọ tie uwa. Ẹmwẹ ukpo ima na, ẹ i tie yi. Wa gha ghe ukpo na rhọkpakpa ne ọ ghi ma, ẹ ghi rrọọ. Te ya ghi khian owẹ kie. Rhunmwuda ọna, I na wẹ te ọ khẹke Ne ima tobọ ima gha ye obọ, ima do ye obọ ima dọlọ yi. Rhunmwuda, ẹghẹ ya ya tie government, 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 government. Ẹdẹ uwẹ tọ mwẹ ke ne ọ wẹ winna sẹ, ọ ke winna ya rre yan tọn. Ẹ rriọ? Ọna ne ẹmwẹ ni tie ba. Na do tie vbene a khian ya dọlọ ukpo ima na ya yi. Good. Ọdiọn wẹ a tọ kpẹre. Vbene imẹ ghẹ ẹre, ọ khẹke ne ima na igho ne egbe. Na rhie ne avbe ibiẹka na, iran gu ima dọlọ yi. Rhunmwuda wẹ ne ẹ do gbe ima igho egbe, erha imẹ ghẹ o. Ẹ, ọtẹn mwẹ, I ye egbe ya deba ruẹ. Te ọ khẹke ne ima tobọ ima dọlọ yi. Rhunmwuda, ma ni rre ibozo na vbe ẹdogbo na, ẹ ọ rhie oya ẹre. Emwa eso gha khian kha yan, iran wian mwẹ moto. Iran khian gha zẹ igho ya dọlọ ukpo yi. Wẹ na rẹn wẹ, ọmwa ne ọ khian do tu wẹ, ọ gha mu imoto la wẹ, ọ vbe mu imoto ni la. Wa ghe ẹ vbe mwẹ imoto, wa ghe do kin ukpọn, ọ kin nọ sẹkun. Ẹ i vbe nọ gbae. Te ọ khẹke ne ukpo ima gha ma, ne ima ya fẹfẹ do dọlọ yi, ọna ne ẹmwẹ ne ima khian do ta vbe ẹdẹ nẹ. Ẹmwẹ grading, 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 iran do ya ru ukpo na, iran ya mu ima ẹre a. Ugbẹn sẹ iran ghi ma ẹmwẹ wan, mẹ ma ọnii mu grader la ukpo na, iran do mu uvun yọ. Rhunmwuda wẹ, owa ne ọ te rre the same level ya la ghẹ ototọ nẹ. Ọ zẹkpẹ ba mẹ do a vẹ la owa, mẹ ma na ghi mu grader la yi. Ẹmwata wẹ wa ta na. Vberriọ ne iran mu ekha lele, iran ke grade ẹre. Ẹmwata ni khin. I mwẹ obọ vbe ni. Vbene a na miẹn wẹ Arriọba, ọ wẹ te I ye fian o. Mẹ a vbe khama Arriọba, eni mẹ ye, mẹ wa vbe fian o. A ghi zighi ukpa, ọ gha Arriọba, iran rhie ebere. A gha sa mẹ ọgba, a i wẹ na do zigho, ọ wa Arriọba. U gha ni igho vbe idun ya ya mu transformer a dee, wẹ mu ẹre nẹ, ọ khian gha Arriọba, a ghi ye obọ kan vbene ọ khẹke, vbene ọ khọnmwa. I vbe do ye igho sẹ ukpo, ukpo wa ya gha Arriọba ta, I vbe do ye igho suẹ, I mwẹ obọ ni. Do uwa sẹ ukpo, avbe emwa ni mwẹ igho vbe idun na ya rọ ni bọlọ egedege, ni mwẹ emwa ni mwẹ moto ni khuan ni do a nẹ ẹmwẹ. Wẹ ne iran sẹ ukpo, rhunmwuda irẹn emwa ne ọ do a ye imoto nẹ ẹmwẹ mwẹ, wa gha rẹn wẹ, wa ma sẹtin sẹ ukpo, wa mu imoto dee, wa tie imoto mẹ wa mu yan uhunmwu. Vbene imẹ ye, emwa ni wa do nẹ ẹmwẹ te a tama iran. Wa khian do nẹ ẹmwẹ vbe orhọ, wa ye ukpọn ne ọ fua rre. Good. Ne iran do miẹn emwi ne kọlọ, ne iran do miẹn emwi ne ọ kọkọ vbe kọlọ ẹre. I mwẹ obọ vbọ. Amẹ ghẹ gbe uvun yọ, wẹ iran la sẹ owa wẹ. Wẹ amẹ da la sẹ owa mẹ, amẹ da la sẹ owa mẹ. Ọ ghẹ zọ. You don't have anything to say? You will shut up. What do they for this community? To plant corn. Or you plant cassava. They plant yam everywhere. Oh boy, everybody gonna eat nyafu nyafu. Abi no be so? Iran ma guan yan. Abi no be so, Bayo? You too. Erha, erha ni rre dia okha. Agua, go for big party. Ẹbọ ne u tie mẹ, erha ni rre dia okha. Don't want to tie bonai. Erha nọ rẹn ghe ọ zuọ nọ. Ọ na mu ẹgẹ iko, ẹ tẹ ọna toto vbe wan. Ẹ boxers. Ah, u mẹ boxers. Erha ni rre dia boxers. You too. U tu mọ ọla wẹ gbe. You too. Wa tu wu. You too. Erha. Oh. Ijuẹ. Oh. Wa gbe. Ẹ wọ kha. Wẹ ko. Mẹ boxers. Nonsense. Ah, u wa rhie ukpẹ gberra wẹ aro vbiẹ ra. Wẹ ma vbe rọ kala ye. Wẹ na khuan ẹvbo na rhie mu ubi. Ẹ ra gie. Lare, wọ́n pa rẹ̀ ma. Aye ọ̀rẹ́ wọn jà, ọmọ sàwọ́ ma sọ. Ẹgbẹ́ bá la gbẹ tẹ́lẹ̀ ló gé àwọn tẹ́ni kọ́ náà rí òwa. A vbe lele ọmwa na mu rre iko. A te mwẹ agbọn do a ta na ya kọ ka ye ukpo. Ọ wẹ vbe mọ, ọ wẹ vbe mọ oba. A sẹ yọ na ẹre nian. Du wẹ ghe ọ zuọ, mẹ ma ghe ọ zuọ. Wẹ wa rhirhi du ẹre, wa gu mwẹ rẹn. Na ya khuo vbe ta, ọ ka ke na sẹ ta ya. Ọ ka jọ ya mẹ gbe. Move! Ya, ọ wa na rre wa vbe ta. Move! She's not going to contribute in our community. Tota, tota, tota. Beautiful. Wa vbe dua, wa vbe gbe na vbe iko ẹre. Avbe ne fo nọ ne ya rhie ma ọgọjọ. Ah, wetin landlord no ga? Ehi. Gera ka wu nẹ, okere ogun ma do a du iko. A rere wu ban. I become next landlord. Wa so wa gbe wa, n do a gu ma du iko. Beautiful. What is that? Di ẹ ma mi obọ ya rhie iko. Wọ́n lè kàwé ọ̀kà kéré lọ́rọ́ lọ́gbẹ́ ni wọ́n ẹ. Ẹ ní ara wẹ̀ ọjọ́ wẹ̀, ọjọ́ wẹ̀, ọjọ́ wẹ̀, àbí kan ọjọ́ wẹ̀, egun ẹ. Ẹ? Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu vbe a tie na, vbe na ku emwi yi enọyanwa. A sobọ vbe ẹkhu o, enọyanwa nọ. A sobọ vbe ẹkhu o, enọyanwa nọ. A sobọ vbe ẹkhu o, enọyanwa nọ. Rhie igho wa mwẹ mẹ o, u ki gba nẹ. Rhie igho owa mwẹ mẹ o, uki gba nẹ o, ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ẹre na ye na. Face me, I face you, ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu gha tie na, vbene a khuẹ yi enọ. Vbene a ma miẹn vbe agbodẹ, a khuẹ igbinna, I ya khuẹ oyanghan, ne ọ kẹ ẹzọ. Wa kpa ya rre. Wa kpa ya rre ne ọ wẹ landlady. Esther! Nonsense landlady, landlady oya, landlady osọnnọ. Esther! Wa miẹn yi. Esther, I wẹ dọgbo ne ọ kpe nu Esther. Wa mu ne odẹ ma na gua yi. Esther, te eke ne imẹ ye mẹ rhie mudia. Ọ wẹ na rọ yi mẹ vberriọ. Sandra, I gha ro vbe iye uwẹ vbe la miẹn. I wẹ nonsense landlady, landlady oya, landlady osọnnọ. Tu imẹ mẹ ya because eri wa ya suẹn. Iye mẹ wa ro. I ro viọ. Esther. Esther, ghẹ gu mẹ lo Esther. Lare Osada, ẹ i re nu sẹ na? Yes. A kẹ yo wa? No. Wa rhia mwẹ na igbo. Nonsense. Esther. I gha lọghọ wẹ, I gha gele wiẹn wẹ. Esther. E landlady ghi rẹn wẹ. Esther, I ma na ti gbu ẹ. I lu ẹbo nuẹ. Ugbẹtu fiẹlẹ mọ na fua. I gbu Esther, I lu ẹbo nuẹ. I wu ugbẹtu fiẹlẹ. Izegbe hẹ mwẹ ide. Unu ye mwẹ na wọn nẹ. Unu Izegbe hẹ mwẹ ide. I wu ugbẹ rhọkpa. Izegbe hẹ mwẹ ide. Ẹnu la wa nu ẹ ladian, I mudia khẹ wẹ. Ẹlẹ, ẹlẹ. I gha lẹ dandandan. Ẹmwẹ nọ sẹ na. A sobọ uroko, a sobọ ne uroko a lele ẹdẹkẹn. U sẹtin si nẹ, ne u do kha uroko a. Landlady sẹ mwẹ rae. Landlady, mẹ ka bẹghe ẹre nẹ si. U khama mwẹ wẹ shiki ọkhọ wẹ. Rhunmwuda ko vbene mẹ ya rre owa na, u ma ya mwẹ shiki dẹ. E Gabriel rre, a ma wi mẹ, landlady, u mu eze ne uwẹ ghẹ la owa. Landlady, khama mwẹ wẹ shiki ọkhọ wẹ. De shiki mẹ hẹn ye vbe na na? Ẹdẹ wẹ emwi ne a gba ta, a tie emwi ni, ma uwẹ guan rẹn. Izẹkhẹ I ma miẹn, ẹ i mẹ na sẹ edian. Mẹ ma ghi hẹn, a khian ma ghi hẹn a rrie. Ẹ na wẹ ne I do miẹn, vbe I khian hẹ? Epa, I ma miẹn emwi ne u tama mwẹ, I ma miẹn miẹn. Te u mianmian nẹ? Mẹ i ke miẹn emwi vberriọ nian. Ukhunmwu ni gha gbe ọzọ, I ma na dọe. Ọ gha gbe. Ọ gha gbe, iran wẹ 450,000. Ii, a ni kpọlọ gbe. Ọ zẹ I ma na dọe, ya te dọe rre. La ọgọn rhie 50,000 la o. Hah? 50,000? 50. Epa, ẹ ghi iran họn. 50,000. Ọ ma sẹ ne imẹ la imoto a rrie Eko, ne iran ya lovbiẹ ye hotel, ne iran ya nẹ vbe public toilet, ne iran ya rri evbare vbe ọrrẹ. Wẹ ghi te imoto mudia rri evbare vbe ọrrẹ. I wa mwẹ a rri evbare, I wa mwẹ a la ice cream, I do mẹ a rre suya, wẹ sẹ gbọ nẹ rre. Igho ni ma sẹ pa. Ọ ma ya miẹn wẹ 120,000, ọni fo ne a te miẹn wẹ sẹ. 120 kpọlọ mẹ. La ọ miẹn vbe 50,000 naira. Ọni ọkpa ẹmwẹ. Ọ ma, epa, mudia ọna wẹ, ọ i mu owa mẹ ni vbe stage na, na ke hospital mwẹ. So ya miẹn wẹ 100,000, ọni ya te miẹn sẹ. Ẹ o, ẹ i hospital wẹ ke, e chemist ke. Ẹ na. Ọ ma, ya gualọ. Ọ rre 2 weeks time. O, I mwẹ a ke Eko rre nẹ, ya tama wẹ ne u gha dee. Ihọn, ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, ya rhie rre. Wẹ sẹ o. Osanobua deba wẹ. Wẹ sẹ o. La, vbene a tae. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ, mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ o, a wetin landlord, ẹ i mẹ khin. Iran make a call. Landlord in the making, ẹ i mẹ khin o, ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹ ti mwẹ mwẹ o. No, I'm at home o. You know, there's no money now. Eh? Are you serious? Okay, don't worry then. I'll come to school next week. I do. All right, all right. Take care. All right, bye-bye. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. Ọmọ tó tẹ́ mọ̀ ìmọ̀ ọ̀bọ. You are a bastard. Nonsense. You want me to keep this now? All I come out, man. Everybody dey cheat me for here. They will dey cheat me. Yeah, make a 3 minutes. Yeah, I'm taking my ball. Good. That's good. Baba Lare, fún mi, I make a call. Eh? The phone mẹ ya make a call. Go out, ma, make a call. Yeah. Ẹwaẹn mwẹ o, atato wẹ mwẹ oye, ẹtin mwẹ mwẹ o, ọmọ zuọ mẹ khin, ẹtin rhie fua, ẹtin mwẹ mwẹ o, ẹtin rhie fua, ọmọ zuọ mẹ khin, ọbe evba ru o, enọyan wa, ọbe iwinna, enọyan wa. Ọkọlẹ vbe dee vbe, ẹna mẹ six missed call. Ọ ma rhie igho mwẹ. Today the same thing. The igho wẹ ya ke business set na. Wẹ ya khama mwẹ dọkpa. Bastards. Nonsense. Wa miẹn na. Vbe a tie baba, okhuo mu efo. Ọ wẹ ni dẹgbe tiẹn wẹ baba vbiẹ. Okhuo mu efo ru wẹ. Ọ ni rhie ma wo te ra ya lo vbe koko wo e. I ma zẹ obọ ye okhuo nian o. I ma tama ẹn wẹ, ẹ okhuo ya miẹn ọdọ. Wẹ na tie ru wẹ, okhuo na mu efo. Ọ ma mu baba. Kẹ unu ya ma efo na. Ẹ o. Ye fo rre. Ẹ o. Ẹ fi efo mẹ. Ẹ lọ mẹ kọ mọ ni go mẹ. I gha rhie unu, I gha rhie unu. Good. Tie, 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 tie. Wẹ ye speaker. Ye danmwehọ. Ẹ o, fi ẹnu dẹgbe tie e. Ẹ i vbe tie ban. Madam no get beer. Mo ye speaker. Speaker je na. Ah, ẹsunu, mo bude. Igho vbo? Igho vbo? Iye igho vbo? Na go police na too. Your mother like daughter. Nonsense! Bastards! They want you to kill now, just on it. Oh God! It's 1 minute. 1 minute. You wan fly? Ọbe iwinna. You wan fly? Enọyan wa, ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ena ye na. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu vbe a tie na, vbe na ku emwi yi, enọyan wa. Gabriel, igho mwẹ mẹ. Igho mwẹ, Gabriel. Igho mwẹ mẹ. Igho wa mwẹ mẹ, Gabriel. La wo. Ai ma wo pa po ba na. Landlady, you surprise me o. Mẹ ma si vbe rhie igho ne uwẹ. Asọn avan. Ẹ o, owiẹ ota. Iya. Danu die na. Dẹghe nọ khin. Ne uwẹ na mẹ digho nọ khin, ọkọkọ ne girlfriend mwẹ gha rran mwẹ, u na muẹn. Digho ne uwẹ te gu mẹ ya dọe. Igho ne a ya sa ne owa na, ẹ ya dọ kọkọ ne u mu nuẹn. Yi? Vbe orhiọn uwẹ, uwa rhie ọmọ kọkọ vberriọ? Ha! Wẹ gbọdọ sha. Gabriel, u wu digho mwẹ mẹ. I wi ya sa. Ya khama wẹ wẹ, digho wẹ ya bọ owa na o. Du deba mwẹ bọ owa na o. Wa tama. Ne ọ rhie imẹ ogie vbe wẹ, ne ọ vbe ima eva gbagban mwẹ nian wẹ landlady ọgele gbọn, ẹn mẹ nọ wẹ. Vbe na owa na rre, wọ yan wa. Uwẹ di mọ bọ. Ẹhẹ. Ifa baba gẹ. Ifa baba. Wa gbe o. Ifa bọ wa. U mẹ ne u gbe eva na yin mwẹ. Ne u gbe eva na yin mwẹ, Gabriel. Ọma. Rhie ọkpa yi, rhie ọkpa ya. Wẹ ru zẹ guẹ ye otọ nian, mẹ khian ru unu hẹ ye otọ. A ghe ne ọ khan ka ẹre. Asobọ vbe ẹkhu o, enọyan wa nọ. Wọ bọ wa. Vbe na wa na rere wu, gia wa, emwi ne khian, u rrie owa, u kọdọ a do gie. Wẹ ọ na decimate. Asobọ vbe ẹkhu o, enọyan wa nọ. Asobọ vbe ẹkhu o. Okay. Type ẹ na. Okay, koyọ. What about the other one? If you know, okay. Nọyan otọ nọ rre do gida odọ. Chief Idahosa. Hẹn. Okay, u ma ya rre je fo. Idahosa. Gẹgẹ wẹ fo, eh? By this time tomorrow, unu make sure finish emwi ya. Okay, sir. Wẹ. Sir. Wa si aro na na odukhun. Wa do ya attend to one. Very, very, ma, huh? Very, sir. Very, ma. Nosa. Igho ne uwẹ mwẹ rhie mẹ. Ẹ, unu de 1500. Ẹ wẹ na wa mu ima mudia. A bu ma deghẹ maestro khian. 1500 na ni. Usun gie igho nọkhua, ẹ wa nọ. Igho ebubu. A na sẹ uka ne mẹ gu guan, ne ọ ma kue. Ẹ wẹ mu khian na. Ẹ na khin na. Ẹgẹgẹ rre igho mwẹ mẹ. Osuka. Uwẹ? Iya. Uwu mẹ wẹ a? Udu gbe gọgọ ya o. I wa ye dẹghe wẹ zẹ. Ọni wẹ, ghẹ dọlegbe danmwẹ emwi ne u danmwẹ ban. Ọ ta ru ta ban, ẹ dọlegbe tẹ. Rhunmwuda, I wa. Wẹ ghẹ gbe uwẹ a? Eh? Ya ye. Ọ ma gbe uwẹ hin. Ẹ ta gbe ya ro vbe uwẹ. Ọ tuẹ ne here, ẹ tie ẹbọ nuẹn. Rhunmwuda, uwẹ ọmwa gbọn ta rhie fo uwẹ bu. Ogun afo nẹ. Igho mwẹ rhie mẹ gẹgẹgẹgẹ. I ke a hia rẹn ye ua o. La mi igho wẹ. Eh? Ọ na ju ne uwẹ ya rhọkhọ ẹre. In fact, my basket, like, give it to me. La vbe nu gia khian. Iwe give it to me, man. Ah, ah. A vbe kie wa mu. U miẹn emwi ne u si. Wa si. Ọna ẹ vbe la hin vbọ. La mi igho wẹ ne uwẹ gho dọ. De tu ma rhie mẹ ya gbọrọ yan ọre banbanna. O ya ghọ na. Eteke wẹ, igho ni sa ye. Eteke wẹ. Ọ miẹn osa, miẹn osa rẹ na ghọ khẹ mwẹ. De tu ma rhie mẹ ya wa gbọrọ wa eva rre. U da wẹ i wa, i kun otọ. Wa za. Iye wẹ yu vbe. Aye ni mura yu ye ni. Iye. Ovbi ma ko. Isẹkọ. I baba dọmọ. That is it. Koyọ. Kpagbe, kpagbe gbe. Na sọn. Igho ẹnẹdẹgbe. Ẹ wẹ dọgbe wọ. Igho wa ne u mwẹ mwẹ. Ẹ, uki eva ne u mwẹ mwẹ. Uki eva gbaraka, ọ i wa ye na. Isẹkọ, u ma ho ne u ru igho mwẹ mẹ. Ẹ na wẹ ovbi na, u mwẹ ke ne u rhie. Sokun igho mwẹ ni mẹ. Mẹ ma yi ghe ra, I ma ghi yi ghe ruẹ bọ owa na. Inegbe ọkhọ mwẹ, ẹ na bọ owa mwẹ hẹ ko gha ye. U mẹ te isi mwẹ ghi yeke, igho mwẹ mẹ. U ma rhie mẹ na, u mwẹ ke ne u rhie o. Iye mwẹ wo. I ghi ra bua. Iya, wa je mu ne ra bua. Ẹ, I ghi uwẹ bua. Iye mwẹ wo. Ọkhọ mwẹ. Iye mwẹ wo ra. I ma ma mọ igho o. I ma ma mọ okpẹrẹ igho ye bọ owa na. Igho mwẹ ma o. Igho mwẹ ma Isẹkọ. Wẹ gha de Isẹkọ mwẹ mwẹ igho. U ke rọ gbọrọ ta Isẹkọ mwẹ mwẹ. Ọ wẹ ha sa mẹ. U ma ha ẹre na. U mwẹ ke rhie. Wa vbe okha mwẹ. Ma fi obọ yọ yan. Mẹ a ya, mẹ a rhie uku gbagba. Okpare the next compound. Hey, fuse ghi rrọọ. Landlady. A vbe fuse in worry. Lare, ọmwa ne ọ ghi rẹn wa mwẹ ọse igho wa ru. Wẹ ne ẹkpẹdẹdẹ guan zẹ. Wẹ ne ẹkpẹdẹdẹ guan. Ọmwa khian ku vbe guan vbe rẹn wẹ ọmwa ne ọ ghi rẹn ha si igho wa, rẹn vbe ha si igho rhukpa, rẹn mwẹ osa ru bolobolo. Ọfọ ne ọ khian guan ne imẹ na họn nian. Akpọnmwẹ Osa vbe mẹ mwẹ osa ru. Vbọ i sunu da the fuse? Irẹn ghi mwẹ osa ru. Ọtọn. Ha? Ẹ na bọ hin. Ne wa do mu ẹre do mu wa ọtọn. Fuse tọn. Ebo ne ọ wẹ fuse na, vbe ẹvbo iran 24 hours nọ, a rhie ẹre. Gẹ, ẹ rhie ladian, ọ gie wa rrọọ vberriọ. Wẹ tama wẹ, ọmọ ne ọ wẹ iye irẹn vbiẹ, irẹn tobọ irẹn vbe vbiẹ. Vbene uwẹ hin gha rre ukpa ẹre, u ma rre uwu ebiebi, u mẹ a ghẹ. Wan! Wa wẹ ni do pay igho wẹ, ni do ni igho nuẹn, ni igho rhukpa nuẹn. Ọ ma sẹ wẹ a ye. Wa ma sọn. I, ẹwẹ ta lele na bọ wa ke nọ fe. A gha bọ wa ke nọ fe. A ka fẹn sẹ owa. Ovbi ogue a bọ wa ke nọ fe. Ọdafẹn ni gha hẹn wẹ, irẹn gualọ ovbi ogue vbe egbe, ọ fẹn sẹ ọghẹ. Ọdafẹn nọkpa hẹn ghi irẹn gualọ ovbi ogue vbe egbe, ọ fẹn sẹ ọghẹ. Ne ọ rhie iyeke owa hẹn ghi irẹn gualọ ovbi ogue vbe egbe, ọ vbe fẹn sẹ ọghẹ. Do onu iba ọkpa ikẹre ovbi ogue hẹn fẹn si. Wẹ gha rẹn nian wẹ, wẹ gualọ urhukpa, ne uwẹ ne mwẹ mu ẹse igho owa ne ọ rre owa, ẹ gu gualọ urhukpa. U khama vbe iwẹ ne uwa gba khian na ne uwa si igho owa nian. Doctor Obama. Iran de ni. Wa dẹ. Iran de Gold Circle. Gold Circle. Gold Circle. Gold Circle. Gold Circle. Ẹrọ. Amen. Ẹ gold ma khian na. Emwa na chemist nọ, as you can see, they too rua we ma. Doctor, ẹ gold khian de condom. Eh? Condom khian de. U mwẹ mwẹ. So wẹ ka ya tie condom si, ọ na tie gold. Here. Wa man wa ye ẹvbo na khian. Unu a dẹ. Packet eva. U mwẹ mwẹ. U mwẹ mwẹ. I ke packet eva nọ. Inu vẹ eva gun ẹse, ne I ke packet eva nọ. U mwẹ hotel. Wa ya ru. Doctor, wẹ mẹ na ya ru. Iyẹn na ya ru. Te imẹ ghi nọ wẹ na, rhunmwuda I wa packet ọkpọkpa ya do a dẹ emwa na. Wẹ wa ru wa dẹ packet eva, wa gbe ne okhuo wa. Igue, ọ bun gbe, vbene ọ vẹ eva gun ẹse na, I wa khian packet condom eva nọ. Doctor, ni mẹ kan wẹ, mẹ ọ lu ẹre. Mẹ ọ khian, ọ kan mwẹ, ne ọ kan mwẹ wa ta na. Ọ lọ wa ya rhie ba ẹvbo na. Vbene ọ gba dọlọ ẹvbo na yi sẹ, wa rhie ẹre wa. Vbene gọọmenti dọlọ ẹvbo na yi sẹ, wa rhie ẹre wa. Ẹ o, e police a rhie emwa ba nia, ọmwa ne ọ khian khian nọ, ọmwa ne ọ lu ẹre, aguagua, I khian nuẹn. Du u khian mẹ, ya dẹ vbiọ. Ẹ rhie ava ni, ẹ expire, ya viọ ẹre. U zagha vbe agbọn. Ẹ ne wẹ ye. U sẹ paracetamol a re, u sẹ five five a re, Alagbi, u ma miẹn na khian nuẹn, gberra condom eva. Aguagua, I miẹn, I viọ nuẹn. Ya si a re, dọrriọ wẹ nia, ọ rhie ya fi ẹkua, igho mwẹ rriọ, ọ ma yan office na mẹ. Ina kpe mina. Iye akpẹ, iye baba, baba, baba. Ukpa ẹdẹ ọ ma gbe uzọla ọkpa. Wa vbe rre na, wa vbe khian. La wo, rhie ọgọ mẹ mẹ. Mẹ de baba na tie mẹ. Ah. Iwu mẹ ke nu rhie. Adesuwa. Ibo yan ukpọn rre. A wa wa ye mẹ. Adesuwa. Wẹ rhie nene igho ne wẹ mẹ ke na rhie ke ne wẹ rhie. Nene igho, rhie nene eva. I ma rhie igho nuẹn. U rhie igho nene. Ẹ, ọgọ ni. Mẹ te wẹ ọghe igho nọ. Vbene imẹ ghi na nẹ, ọ ye mwẹ wẹ ọna ghi ọghe igho. Wẹ, a obọ ne imẹ lagha ẹvbo na o. Egbọna, ẹ na te ta vbe ba ẹre. Wẹ wa na te egbọna. Adesuwa, wa la, wẹ lele la. Ọ mwẹ ke mẹ rhie, mẹ khian kpẹ. Ehe, wẹ la, wẹ wa rre ma. Lele. Lele, Adesuwa, lele. Ọ baba na. Lele. La wa nu gia ta. Ẹ o. Ehe, ma rre ma. Mama, ọ ka gbọn ne ba. Ya hu. Adesuwa. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ. Mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ o. A waiting landlord, ẹ i mẹ khin, landlord in the making, ẹ i mẹ khin o. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye. Arowa o. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye. Arowa. Wa wu rua, ma bẹghe mwẹ, ma bẹghe mwẹ. Good. Lahọ, I rre, I do miẹn ọmwa ruẹ. Lahọ, I ma dẹgbe ne I miẹn ọmọ erha mwẹ. Lahọ. Amude wa dọmwẹ. Oh God, I will shoot your leg. Ẹ o, ẹ ne uwẹ na ta na. Mẹ ma vbe kue yọ ima wẹ ne ima wẹ gba vbe amwẹ ọma ne ima gba ye. Good. Ma wẹ amwẹ ọma ne ima gba ye kaka. Beautiful. Yeah, the brand new. Oh God. Wẹ a khian. I will shoot your leg. Wẹ a khian nẹ ghi ho ne wẹ ne a khian. Hey, bastards. Ah? Wẹ mọ boxers. Wẹ boxers. Ẹ na yọ boxers. You too. Ẹ na tie boxers. Ẹ boxers nẹ. Ẹ ni ta la gbe ne iran jọ kotọ ni, avbe tenant jọ, ni jọ wa jọ ya gbotọ ni. A ni boxers. Ẹ na bi ju ẹ. You too. You too. Nonsense. A wa wi yan boxers, ogun ọgbẹ ra wẹ. Heu. Lare uwọn afẹfẹ, ọ gha wa, ọ gha wa. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ọmọ zuọ mẹ khin, ẹ ti mwẹ fua. Ẹko ya fọ mwẹ nẹ. Oe, owẹ ni nọ ma ma ni, ne ẹmwẹ ọnrẹn ẹmwẹ uhunmwu, ọ na de kugẹ kugẹ gbian gbian, ọ na do aro vbiẹ mwẹ. Do a yo gbe eva ni obọ ya ma, ọ wẹ ya na fẹlẹ, ya na gue mwẹ. Ka mẹ ni sẹ ne iran ni, ẹ o, ọ wa sẹ o. Ao, Ee, Harrison ovbi mẹ, ọsẹ mwa. Mẹ ta sẹ wẹ mẹ họn. Ọ do wi. I wẹ ghi kun, ẹ ko ya fo mwẹ nẹ, e tenant ne ọ rre owa, iran ghi rre ovbi ẹmwẹ. Ovbi wẹ ne ma ma ni, a ku gẹ ovbi a de do rre ovbi ẹmwẹ. Ẹ o. Ẹ o. Owu ku ye. Pardon, sir. Ana. Ẹ, ọna ni tama ẹ ba na na. Nene usun tenant ne u da ni mwẹ vbe owa, ọna wa u da ne ọ wa sẹ ya. Ẹ dia gbe, ọ ma na tọ ma, iran ghi rre ovbi ẹmwẹ. Ovbi wẹ ne ma ma ni vbe do rre ovbi ẹmwẹ, ah, nọ rre gba gẹnẹ. Ọghe tenant ne ọ rrọọ ni, a kọn ọghọ ni, ọghọ ọmọ ne ọ rrọọ ni, lahọ. Bana ovbi wẹ Sandra, irẹn tuẹ ọmwa. Ọna ovbi wẹ ya. Do imẹ ma igua tuẹ ọmwa, ọ ovbi wẹ a dẹ. Ọkpa ima kevbe bọsi do. Ọkpa ima ya khin, mẹ. Ka de nu do a khin, ọkpa ima kevbe bọsi. Uwẹ ghi gu imẹ. Awo, ima ho ne ọ sẹ vberriọ lahọ. Wa ho nọ na rẹn tin. Dekọ ne uwẹ na gbe diẹn diọ. Igbe ni ma wa continue forever and ever. Amen. Ah, ni dia fi. Love in Tokyo nọ. Wẹ ni ma ke guan sin. Ọsẹ, wa rrie owa. Ọsẹ do akẹn. Ni wa kpa. Do a rrie owa, iran kpa o. A vbe wa gbọn gie ovbi ẹre ya. Ni a rrie owa. Ya yi dọ gbere. Ya ka gu Harrison guan. Ide, lahọ. I ho ne ọ wa end vberriọ. E love na continue forever. Kuyo. Lahọ. Lahọ yan. Wẹ a khian ehọ nẹ. Wẹ a khian. Ya yere. Ma na kene ọ kẹkọọ ya mudia rẹ. Ọmọ biẹ mwẹ, ẹmwẹ ma mu gian ya rria zingo, de 500 centi ya biẹ rriọ. Ọ sẹ ya wẹ emwi ọkpa. Beautiful. Enọyanwa. Ọbe evba uwo, Enọyanwa, ọbe iwinna, Enọyanwa, ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ẹre na ye na. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbọ sunu vbe a tie na vbe na khuẹnmwi yi, Enọyanwa. Wa ghe silima o, etete. Wẹ vbo yi? Mama. Awa mwẹ aro khama ẹre khian rhulẹ dee ne I kherhe vbe supermarket. Ẹ vbe kpa ma vbe kherhe o. Ẹ o, ekidọn mwẹ na khin. Mama, vbene a ka ruẹ, wa dee, u de spectacle gu mwẹ. A mu ya o. Mama, a na rhie emwi. GM. GM. GGM. General manager wẹ ni, vbe wẹ pose yẹn sha. Wa? Mẹ ti do to wẹ. U gele do to mwẹ? I do to wẹ na. U gele do to mwẹ? Ah, ọ ma ni do to wẹ. Ẹ o vbe emwa na. Vbe emwa na e kingdom mwẹ na. Mẹ ma ọni mẹ a ra de so e kingdom wẹ. Iyo ni a ru wẹ kingdom wẹ. Uwẹ mẹ gualọ. Uwẹ rre owa mwẹ? Ẹhẹn. Ẹ o? Vbọ siẹ? Wẹ emwi rhọkpa rre owa mwẹ ni. Emwi rhọkpa rre owa o. Wa i te mwẹ ne uan rhie mẹ. Eh? Iyo ni a rhie uwẹ ẹre. Mẹ vbe tota yi ba emwa na nian. Wẹ. Mudia o. Wẹ a gele yo. Vbọ zẹ emwi na hia? Wọta o. I vbe fi ẹre a? Mọta nian. Wọta o. Hey, my kingdom owner. Emwa na, ọ kingdom mwẹ. Mo danger vbe gate na. Mẹ nian, I'm aware. Wa gele la wa. Boys, yeah. GM. Ami owe wa. Ẹ owe kakoda. Nda, mẹ onu wẹ lead the way. Hey, hey. A wẹ to ma ki bata wẹ. Ya o ghi wo. Wẹ mwẹ emwi na rre nọ. Uwẹ de emwi ne I gha rrie nuẹn. Wa ya rrie obọ kan mwẹ. I te ye obọ kan wẹ. GM, tota. GM. Mẹ emwi ne ọ si ẹre ne uwẹ na wa guọghọ ya rrie obọ kan wẹ. Ọ wa ye na fan ne uwa lẹga gbe mwẹ. GM. I te ho ne u mu ye wan. Dekun nọ. Emwa nian. Ewu. Ọ si ẹ. Wẹ ma ọtẹn pa wẹ. Iya, I gha ọtẹn pa wẹ. Eh? Wẹ a gha wẹ emwi ne uwẹ bẹghe na, uwẹ ma like. Ẹhẹn. I know. Ọ wẹ ke ne u feel ẹ, you understand? Ọna ẹ kha wẹ ne u feel ẹ, ọ wẹ ke ne u feel ẹ. Awe, you know, sikọkpo. Sikọ wẹ nian. Wẹ wa guọ. Ọ wa yi na fan ne uwa lẹga. Ẹwẹ wẹ na, ẹ wa trippy. Okay. Ladian. Ladian. Wa gbe wọn. Ladian. Vbe ọ wọrọ gate man na? Iya, irẹn ghi yẹn ra?